ครับมา1,000 บาทครับ I got kanom มีแต่ขนมนี่นะ yeah tasty treats แล้ว I got mansum juice for you you want mansum juice อะไรเป็น okay kin this is chocolate and banana toasty ช็อกโกแลตแล้วก็มีกล้วยลองกินดูสิกินให้มันได้หลายไปนี่กินให้มันถึงข้างในน่ะมันมีกล้วยอยู่ข้างใน อร่อยไหม อร่อย sweet is it I get some rum อร่อยมาก อร่อยมาก good job I found one อร่อยมาก what about these are มีหนอนด้วยดักแด้ ดักแด้ would it go with crisp what are, these are called dak de ดักแด้เนี่ย so these are silkworm crispy silkworm แม่มันต้องกินมุดก็ได้ถ้ามันหวานเอาใส่ไว้คืนเดี๋ยวแม่ต้องลองอีกมาให้ตากิน ตาพี่ยาอย่า เอากินก็ลองกินนี่น่ะ พี่ยาเกี้ยวพี่ยาปากอยู่ I'll เอา eat ใส่ it ไว้คืน อร่อย อ่ะต่อไปแม่ลองดักแด้ good job ดักแด้อร่อยมากเค็มๆมัน kem man crispy and อร่อยไหม salty แม่ มึงซุกยัง ๆฮะ มึงซุกยัง เน่าหมดแล้ว ไม่มีใครกิน I got banana on me can I try man kem this is my first silkworm actually อร่อย อะไรมันเข้ม มัน ตาลองกินมาดักแด้กินไหม แล้วทายเราจะเอาไปทำยังไง อะไร โอเค next one อร่อยใช่ไหม กล่องนี่ it's not horrible but yeah it's not nice the aftertaste really แม่ isn't มัม good ไลค์เก็ต you like อร่อยมากใช่ไหม อร่อย that's why you got the hong tong okay อะไรหอมทอง hong tong goes well with this เราเอาอันต่อไป I don't know why next next เดี๋ยวให้เดา นี่ นะ แม่สาหร่ายรสเผ็ดซีวีดสไปซี่ซีวีด so this is spicy seaweed kind of Japanese is it rather than Thai yeah kind of just You get it on mixed because- sushi. yeah that stuff's horrible I don't like silkworms okay show it to close up to the camera so you can Close up. see it's good อ่ะแม่กิน see it shows it's really spicy on this I don't think it is อร่อย เลยไปช่วยเนาะ อร่อย it's like onigiri except spicy I do enjoy my หอมคือปลาทู see you could eat that I'm used to สา Japanese หร่า food ย now สาหร่าย normally I สา can หร่าย touch ทะเล that อร่อยมาก you can eat it do you mind like this is Japanese อร่อยอร่อย Arroy. This is Japanese, or what is it, sorry? ถั่วลันเต้า Wasabi coated green peas. Eat wasabi. It's I need that. wasabi. อันนี้มีวาซาบิไอซอสเขียวๆที่แม่เคยกินแล้วมันแหดนะอ่ะลอง Should have sucked my belly in. ชักคัน You have to do it, no. Mockel. อร่อยไหม ไม่อร่อยทำเอง She says not spice is not delicious as the worm silkworm
แมงอร่อย You don't like that? It's just peas. แม่อร่อย She doesn't like wasabi. She would eat these if they were just peas. นี่อร่อย You can eat the silkworms. You can eat bugs. I'll eat peas. next you should eat all the snack Oh, first she's no that thirsty. should be the last no No, she's thirsty. แม่กินนั่นอันนั้นเขาเรียกว่าอันนี้มันมีชีสอยู่ข้างใน กรอบ กินทางอันมันมีอันนั้นข้างในมันมีชีสแล้วก็มีแฮมข้างใน มีเผือก มันไม่ใช่เผือกมันเป็นชีส You like cheese? It's cheese and ham. Cheese and ham. กินอะไรนั่น This is what the backpackers eat. Like Farang man. ฝรั่งเหม็น Mm. คนไทยก็เห They ม็น like to eat that. Backpackers. คนไทยก็เหม็น อะไรหลังเม้นอะไร Smelly foreigners. But what do they call backpackers here? เม้นอะไร Don't say that is mean นั่นแหละ not It long shouldn't be before mean. ว่าไง Some of เคย them กิน was. แล้ว คุณเลยไม่ต้องกินข้าวค่ำแล้วกินไปกินมาอีกไปกินน้ำพริกพักสามแล้ววัน ตากินไหมนี่นะไอ้นี่แหละมันนิ่มเด้ Nim nim. เคี่ยวไม่ขาดยังไงมันนิ่มอันนี้ อันเอากล้วยนะให้เจอ นี่นะมันนิ่มพอกินเนื้อที่อาหารฝรั่งเขาเนี่ยกินได้อยู่มันนิ่มอ่ะก็ให้ครึ่งหนึ่งมันนิ่ม ขนาดแม่ยังกินไม่ได้ตาจะกินได้มัน เอาอ่ะมันนิ่ม How do I mind? You enjoy that? Okay, next up, I'll go for. เซเว่น So these here are. ไม่ซื้อมามากเลย These are from the Banana Society. They're us against the wind. Solar dried bananas. So they've been dried by อร่อย solar. ไหมตาโดนไล่เก็บ My royal. เราไม่อร่อย Cheesy แต่ toasties. แรกไม่อร่อยนานๆไปเลย Cheese เออ and ham. จังหวะอร่อยดีเป็นกินได้อยู่ There actually are it's the croissants. So this here is being dried by solar panels. Solar dried อร่อย banana. อร่อย How do I that? ชิไลชีสโทสต์โอเค get it Here, closer there's so a people full can see cheese toasty there for you. show them to see what it look like So this is a solar dried banana. กล้วยตาก กล้วยตาก Quite dark. Solar dried is no sun dried. it's just the same Yeah. Why I don't know. I thought It's they're trying to called make it quite dark. sound ทั้งนั้นยังกระโดดโดด kind of environmental or something ใคร stupid. โกนหนวดให้ โฟนอีก ไม่ไปทำให้มันแหลม It's nice. Fun squid. This is kind of the worst for me. The one I was worried about. But it's 0% fat, so it should be fine. ไม่ต้องกินมุดหรอกไว้นั่นแหละเดี๋ยวร้านกิน อันนี้ปลาหมึกอะไรนะ ๆปลาหมึกของชอบ ปลาหมึกมามาลายปลาหมึก ปลาหมึก มาลายสควิด Really? She was eating a lot of squid at the buffet the other night. หอมกรึบๆเลย I don't mind. ก่อเพิกก็จะหมายมันจะรสข้าวก่อเพิก I've still got my banana there. เดา I'm gonna eat this quickly. ลาย See, this doesn't look bad like the fish ones, the fish sticks that are dried. ปลาหมึกหวานปลาหมึกหวานกรอบ ควร หมูมดดอกเอาแค่มาลองเฉย They've been baked, not fried. เข้าไป Low cholesterol. กล้วยตากอร่อย Alright, alright. อ่ะแม่ทรายแมนซ้ำเร็วนะน้ำนั่นน่ะโชว์แล้วโชว์ให้ดูนะ I got less sugar, mansum juice. It is for mansum people, I guess. มันเปิดไม่ได้เดี๋ยวลื่น Open for her please Gentlemen. หลอดไม่มีเหรอ ไม่มีหลอด A woman allowed to eat.
drink mountain หวาน dew. หวานเปรี้ยว Mm. ๆอร่อย Sweet, sweet, and sour. อร่อย อ่ะ Good stuff. next one no the jelly thing Jelly thing. Okay, the where jelly is the juice. spoon Oh, yeah, I don't know. you don't need spoon you need straw where Straw. straw is How do you suck that through a straw though? The jellies Lord, won't come Lulu, through. You you have to need just to. drink it as a cup, I think. เดี๋ยวไปเอาช้อนมาให้ So we'll move on to this while she gets a spoon. มีมดกี่บาท ทั้งหม So ด this กี่ is บาท tamarind, which is macam, is it? มดนี่กี่บาท With Lao Jetroy. ฮะ But no, but I got มดนี่น่ะ700 yeah, but I bought a bottle of gin. yeah but you shouldn't say I don't know that how much it is. She said how Oh, much did no, everything cost. I spent about Jetroy fancy. ซื้อไอ้จินอะไรสักอย่างต้องดูน้ำเพิ่มไม่ถึงหรอกอ่ะช้อน Excuse me. อันนี้มะขาม อ่ะแม่ บวย She only bought that jelly juice. So macam, 4 tastes, plum flavor. มะขาม ถามด้วย มะขามบวย So macam is tamarind, and อร่อย I'm gonna try Wow. now. I always prefer sour. อร่อย next อ่ะเจลลี่ Is that okay? This isn't really an exciting แม่ ending, เปิ is ดไทย it? ก็แม่จะเปิดกับแม่ ดูกินให้กินยาว ฮะ แม่ดูกินยาว เขาบอกกินมันด้วย เมืองหนาว กินนี่ I don't know. งั้นแหละ I don't know why you've got a spoon for this. แม่ก็เปิดไทยสิ I don't know what I'm doing with it. So if I'm going to eat anything more here, I'll probably go แม่ for ก็ cheese เปิดฝา toasty. แล้วแม่ก็เปิดจะให้มันใหญ่ๆแล้วแม่ก็เอาช้อนตักนั่นน่ะ ฝากันเหนียวโอ้ยเหนียวเว้ย Should just pulled up the top. เยลลี่อะเป็นหน้าแปรก So what was your favourite, man? Cheese Not toasty? even try everything yet What's still to go? There the jelly thing Jelly thing's just jelly thing. เหมือนในนี้เปรี้ยวๆหวาน How's the jelly? How do I mind? ๆ You prefer เปรี้ยว Manson? ๆเปรี้ยวๆหวาน I think that's specially for men though. I'm not sure you can drink that. แม่ชอบอะไรที่สุดอะไรอร่อยสุด And you อะไร like นะ these? อะไรอร่อยที่สุด ๆแมงอร่อยที่สุด โชว์ให้ดูแล้วโชว์ให้ดูโชว์ให้ดูแมงอร่อยที่สุด So This is her favorite these are the number 1. Silkworm. เองแหละไม่เมียง ดักแด้ Edible insects. They're not non-fried as well. They're just crispy นี่ที่ silkworms. สอง There at her number two Number 2 is seaweed. Spicy seaweed Spicy seaweed. ก๊อฟมานี่ลูก Then it's the banana. Sun-dried banana, solar-dried banana. แล้วก็ And bike. อันนี้ Cheese toasty. banana first Which one's banana's better than this? อันนี้ Tamarind, สุดท้าย octopus, squid. What does my grob want? Right, you're up next, grob. King, king, king. Eat some squid? Nope, he doesn't want squid. Money man. just show it just leave it in the floor on the floor There you go. I've got cat hairs in my face now. Okay, I Okay. think we're done. It's a wrap. น้ำลายแป๊บเกิด
ละลายนี่สาหร่ายทะเล อร่อยไหม ไม่อร่อย อย